Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai phiphi ou. Tini yo nrao no kautma sa ye nharima khe bo se, tini sa 28 Birsibar, bosi 2023 wo Kanchanpur, North Tripura ni Town Hall wo chini Bru ni baoh ye keha kthumlaimo betha khe samung nangmo kthum ktor tong ou. Bo khe Bru Sahitya Academy hing ye NGO, chini Bru ni NGO keha tuithimo bai, hing khe abo no nangkhruhnai YBA bai tre tre dol juda juda ni khe ye songsamo Kaubru recognize khe nai bo panda wo dol songsamo rao tini yo keha conference khuikhlai ou. Boro wo kaukti kaham kaham lalai nai bai tini yo bo Kaubru no brekhe ye taoh ha recognize khe phi nai hingmo mani no tui ye conference Bru kau soi kha kthumlai panda hing ye Bru Literature Conference hing ye mmung pha khuikhlai ou. Boro wo naroi kaham buphainai khe Shambhulal Chakma, MLA Tripura ni, hing khe EM Rajesh Chorkhi, Assam ni, abo dei khe ye ex MLA Rajendra Reang, abo dei khe ye Bru Sahitya Academy ni tuithenai rao bai, abo dei khe tre tre houhgra kaham boro gbangma bulphai ye bai, hing khe Mizoram ni ching ye pho houhgra kaham Reverend Joma Rai, hing khe houhgra C Biakmoya Chorkhi, Mizoram ni ching ye phaiphi ou, abo dei khe ye Tripura zaga juda juda bai Assam zaga juda juda ni ching ye pho boro wo andra maising phi ou. Abo dei khe tini bo kthumlaimo naisuhmo le chini Bru ni kau no taoh wo ha brekhe ye recognize khe ri phi ma hingmo ni kau wo sei boro wo tini Tripura district juda juda bai hing khe snungnai dol ni ching ye pho gbangma aro wo brouh gbangma khe phai ou joma wo. Bo town hall wo khrouh 500 ni sahka boro wo kthumlai thing yo buphi mai ou. Aro baoh ye betha khe khakchangma suh khe ma tong. Tini yo chini Bru ni baoh ye betha khe samung nangmo sei mang mi hing sing khe, bodei khe ye Kaubru no recognize ri baoh panda wo kthumlaimo ktor wo ha pho chini Bru wo jema tang khuikhlai le mi ya khou. Akhe boro wo betha khe ye mkha tongthoi ya khe ma tongmo khe bo sei chini Bru ni MLA khrouhtham khrouhbroi ka ou. Boro wo chini Bru ni MLA le keha pho no mkhang nuhsao ya, slah ya hing ye khupor mai ou. Aboro wo Chakma takhu rao ni MLA se bo chini program wo slah phai ye kaham khe bung maising ya phaiphi baoh ye bini sahka pho no khakchangmo kauma saphi ou. Abo dei khe ye tini chini Bru ni rungnai sinai bai poto kau soi ni krung, abo dei khe ye kraing kautma sa ni krung rao pho boro wo maising ya phai ye, brao jan jan soimo ma kauthai rao no pore khouh khnalai ye, Bru ni poto kautma bai jan jan kau, kau tang bara khe soimo rao no boro wo kaham kaham khe pore khouh khnalai ye bai, hing khe houhgra kaham, taiphuh wo samo naroi kaham, phainai naroi mannang, naroi bromnang, joto boro wo kau kaham kaham sa ye, chini Kaubru no do ye kaham khe phutha recognize khe ni baoh panda wo boro wo chounglaiphi ou. Hing khe chini Bru ni soi kha khaoh bai yo tuithe ye mkhuka khe hingnai Reverend Soron Kumar Msa pho no boro wo gbusing phai ye bo program wo kaham khe bung pho no gbusing phaiphi ou. Abo dei khe ye tini chini Bru ni baoh panda wo haba kaham kaham wo keha se, aro mo buskang wo pho bodeima program, bodeima tang haba khuikhlaimo rao tong ha sing khe chung joto gbusing phai nai pho no palma saingphi ou. Abo dei khe ye tini dormo hing ya, party hing ya khe, NGO hing ya khe, aro wo joto Bru ni baoh panda wo kthumlai ye chounglai thing yo dormo juda juda khathoinai ching pho no boro wo phai ou. Aro baoh ye bo naisuhmo le brekhe chini Bru kau no recognize khe mo panda wo hingmo se. Aro bo ye ada baha chini Bru wo bodei bo no mchi souh ya khe ye party yo tuinang ye gbul singmai ya, gbul sing ya khe ong tongnai pho no tong ou. Aro bo ye bo le chini Bru ni kau no bekhe recognize nai hing ye kthumlai mi sing ye joto no sainari mchum se.